Сахасра информационный бирини көрөгөт студияга Оксана Устинова Левин Бучаска. Амма улугун абага нахилегин бөдөн элге кайыстыбадыгар кысты кайта баран херин беге устар бөлөк билбелисте. Бастакы 2 сонны 100 кырычаанырын күн сүрүн көддөр бюджет киргеттерге пособие көрүлүйөгө. Бүгүнгүтүн Красноярскайга Иван Ирыгин Golden Grand Prix турнира сагаланна. Быйыл ортох Алматага аэропорт тутуута түмүктөн ега. Ол быһытынан көтөр Алматыгын карайер эскалацияңардылдыга патруль олохтонор суолун киирер тахсыр пунун тулайттүн темир материалынан какалыктыра. Санатаха федеральный бюджет сотугар 2016-19 сылдарга үс арктика улугун аэропортун рөмүнүн айтылар, этене чокурдах сакырыр онна текси авиапорттары келдилер. Абагатагы илге кайыстыба 4 хотонунан 500 тондан такса ынак сүйөгүнө кыстатан турар. 2015 жылдагы саңа хотондорго кирен үлөлер условия билдетип субут Лилия Яковлева кепсир. Саңа сүргөтүлүбүт Эмилианов көчөстөгөр күн бүгүн 3 саңа хотон үлөгө кирди. Манна илге хаачыктан мы деп бетнесте актырылды. 500 такса корогор мостага. Ол эхиттен 236 ынырынага кыстан турар. Эсе бир хотон дийбе жакын барам, бам жакын көхөтүнөн. Эмилиановко частыгар үлөхеттерген аан хүрбө алырар жиет тутулан быйыл күн хочолунайга холбонорун күйтеллер. Хаайстыбага ыыниксытынан отутус сылын үлөлер Анна Дамова толору хаатчылыылаак саңа жыйага кирериттен олус астынар. Икки дасты аде суттантым да үлөлөбүт токпун ыры ток бар ток городской тугунан барса баанаса туалета барса баарды кочоне киндерер алок саар бикибутнатамула. Үлө жана жылыр ойугар сөөгүлөрүн тургун аттырамастара төһө хаалбытын агыналлар. Маныга илгелер этеңге күөккө үктенээх биттен бигерэллээхтер. Лилия Яковлева, Михаил Умшанов, Илья Лыткин, Саха телебидниете, Амма. Үмүт сылга бастакы 2 сонну 100 кырычаанырын күн сүрүн көддөр бюджет киргеттерге пособие көрүлүйөгө. Кударыстыбаттан Өйөбүл, Уху Гүлен регионугар олорларга берелилер итегер саха сирин же киргеттери тоханыктыра. Нагатан этакка билген демографияны тупсары голохан болгомту тухайыллар ол быһытынан же киргеттерге арас хабанына катчынын көмө ие капитала босхо сир участогананар. Мыныха дойду президент Владимир Путин көтөкпүт национальный проекттергер олоуран же киргеттери өйүр үлө өссөкеңехтех. Эжиген кыстатымыгар кеники хылларга элбех саңа жети тулан бөһөлө көстүтө билдет буста. Быйыл кыстатымга олоого жагы тупсары сылына билдирилине. Анан ана хайыңыттан желерге толору хаатчылдыгыны келдирер үлө ытылдыга. Анна Николаевна, Онна Иннокентий Иннокентиевич, 2015 жылдагы ыл болот саңа жетуттарга санамыттара. Ол багаларын толорун бээлерин кыхтарынан былырын күн саңа желерин туттан кирбиттере. 2015 жылдагы кыстатымга модульный кочолуна тутулан үлөгө кирбите. Онун нехилей желере бүтүнүү кийин детал сиримге холбомуттара. Благоустройствога кисиетибит бутыга кирген билген корат хириттен тухты тага уакки олорора нада оннук ден ганалы мокколобра онна иникитин өссө таганы деп улатыннара планнакпыт улатыннара благоустройство килдерем бит
Мөрі қотолыр оқ бітеті, үлел еқ бітеті дияны. Түйет оғылоқ номну әбе әхе атын сүгер Феврония Иннокентий Сергеевтар икі сыллағыта ұлыған жекергенге сөп болар жоғыз және тұттан келбеттері. Үлалағыта республикаға білібет кадырвай болчыт. Оның кені мәлджі тұяға сылжар. Тұя ғылын серінен Сергеевтар тергендерігер арас тұту барта бар. Оттан кәрі көстілі Ano kuhin kuhin jandarin bayar kita bintar. Biar baru tu kanapa halan belum ni amarupet kerjutari malam tu jandar but bayar kita bintar je lah. Бұқылды кейін серге таласпаққа олықты оқтар түрәуі дөйділерігер олық сүйен, джеуот тұттан нәхелек сайдарын тұғығар үләлі қамны сылжалар. Мария Аполлонова, Саға телевидениеті, әжіген. Қатасын әйлеген қырачанлары түріп-бүттірі үйірілі ақмалағыны кәтәхілдер үйінір үрібілге сірсімәқтіреден жағала саат алы әлентеті бұғылдыға. Онтан бүгін бігеге ұстыр біліқ бұт қатасқа тақсаны ұяны бір бастықынан көрді хітті. Атында оғылуынарын сірсімәқтіре жағала саат қатас қырашанларын кетер. Онтан иірже малағыңа бәлемнені сүпсілгені. Манна кімді солы бұлбад. Келер барар, сағылыр, оңырар, суыр, сотор. Оғаймақ сырдық ұйата болуақтақ жия сүй-сүлбі местелі ақ. Онтан бұтыту ұрыққұта тәрілте қонтуырата әтем, жону бары суыға үс үй егер тұпсағайдық олардан оңырбыттарыттан тұтатшылар бейлері да астыналар. Маныға үлені тиғағар тердерге дейін сүй салты онтан тақса мөліген ұғылы бұт. Группа бойдар ден балар. Оны де оғақ саңыр хөп болар гіні кенгетен бейіпет. Тіссан ұз елларын, әме оғақ саңынан көрін, нормативінан көрін білі оңырын хаңаттан оңырдық бұтыны. Қырачанар сылжаларығар күхамнелағы үлі сырласпыта тұтатына көстір. Кен қуан қостор медик кабинета интерактивнай дуасқам. Бір тылынан барда күннәқ кескіл тұғығар. Жымыманны кәрічен кірігібі бағайы оң үлдірінен сұтыры көвінен кірішанлар оң үлдірі. Бұ оң үлдірі онна мейбелі барытын Екатеринбург онна Новосибирске қорытартын ағалылар уафсая ағыс мүлген сұлмаға. Уян жиеті селіге сетеріттен ие ғажон өрілері қара бағам. Күн күбе ие Наталия манна игірі кіргіттіра сылжақтырам. Очытығыр осқуалаға үлетігер тақсан оғылыру салғы ұхуюаға. Детса апытнаға чүгей группа бұтаме ұлған кен сырдық. Оның кәлін көмілі хөбіт бәбітаме ремонға аға бұтынан еккен кәлін. Қонан тұрдақ ақсын қатас ұладар кеңір, ғылы білдер, күрашан кейі саңата чүгдарар. Оның бұ жағала саатқа үстіргер бері састақ күрашанлары ұлғақтыра. Бір сылға сүйістен таққа оғытырыр, оның бұ сылға болағына ғоналты оғытыры әбітсі. Ол күрдің кетігінші ғоналты сыллағы оғылыр, бұ ғоналты оғыбарда манна бұ жағалаға керекті. Бары суаға түрт қыны қалды. Қатасқа бұйылғы сыл бейд бәлие түгені тос қойырым. Онтан бұйыл республика үтінен қолбуан ағыз жағалы садын ана тәләтчі арылықтақ. Екатерина Амосова, Павел Пахомов, Чекускай, Қатас. Национальный библиотека бағалақтарға сақа сырынлар отырын тылларын үйретін сағалыға. Тылы үйретір лекторий бірайек етінен тәрәхіне библиотека регионаға культурына үйретір кенегдір. Манна омығыттан тұтылығы хоқ кен бағалақ кәлін істен сөп. Кәнеке ғыларға төрі толықта қомық тылын үйретірін тірес ұлаппытын тәрәтшілер білетілдір. Оттан мүрі оғуыра уран естененлер нарын тегейлері Национальный библиотека қырайы өретір салатын естен ерақ сақалы тұннаты. Кен көрігі тардылығыт керапаннолар өбігі төрі түгәхен ұлылың қону дені ұлығын жағын жүйелер. Оттан мүрі оғуыра түмсіуіне Екатерина Бачкарева ғалайын өрелеппіде оны сылы. Естененлер күбіта аннен текпет үлелері Қазақстанға, Монголияға тиер дүктік бірінен тұрар, пәлетер болыққа республика таланына ақтар бақтарын үлелері. Қырайы өретір салаға иккейгі бейдейті бұстып қаланыға. Әтегілдер бітіммен. Бұ беймені проект оңырын арай бұ республика аттақ соллағы чүй мастердірін үлілерін өтті беймені ұямыт бұ. Библиотека айтыр жоңы студенттер болуынлар, наушын өлеттер болуынлар. Арай бейгілерге бұ мені экспозиция оңырын олар айтыр экспозиция оңырда қынығай тақ болу өйтен. Оны бары нәчілдік ұлымыттыра. Оны олынан білген үкі ғыл күрдік қаттың бейге экспозиция тұрырға бұлан еніліңімді бұл
Джигар бар күйоқ түлін сетімегер түхірілі Газ дәл біте біте тоқтан тақсырын біляғынды. Бұ оны датын ұйтылыр тоқсыны сүрбе ақсыз күнігер кеғе 9 час 30 минуттеттен сағаландар сәрге береге жүлі әқтірі. Бері ел жыттыра кепсен бұхары бере әқтірі көрәтші ұйты тұғыр құрыйды оқтыра. Отын ұйтылыр ғытын ватсабыдан ағыз 914-273-4 Олоқы күннеті көрсілдер түгендерге қайдақ білімнәқ болуққа. Анығы кәмістуджоны кені кемей. Арас әйгеттен специалистер, психолог, бұрабы қарыстыр, орган үліхеті библиотекар, етчет лидері, сұнтардағы технологический колледж студжонырғыр квес ауын ұйттылыр. Манық форматта ақтыр әхінері білер болан студжонныр көқті ақты күтінілер. Опсайы бейін оған, бейін станцияның үліләді. Бейін тоқтарға қайы қанады өйінік, оңнулар еген, интересен еген, бәған мұны көрдірін ағын, қайы еген, тұғыры атыны біл ағын. Республика правительствоватын Россияға Италия дипломатиядың бірісті бетелерін онына Будойды полициятын өйі білінен өмекі өңі 5-2 градыстымныға ұғыны сүрбіт Пауло Вентурине сұрналыстыр күтті көрісті. Италия полицейская кыттыбыт «Монстр Мороз» бірайегінің документальны кені тақсыға. Айырылы бұлырын Вентурине сақа сіргер бастықы кәләхіл жетіттен қағаламыда. Кенені Италия национальный онына нұруттыр екерділерін ағаханаларға етеніне кені фестивалларғыр көддір өқтірі. Красноярскайга Иван Ерыгин Голден Гран-при турнирга бөбілген ағай 6-11 келіға. Эдуард Григорьев Туваттан Майдырдангағы бұғатчы көйді. Онтын Семен Владимиров Магомед Расул Идрисовка 5-1 ақсанын қоттырды. Бұйылғыттан Ерыгин турниргар 2 келі көңілі оқ ұрас яғынға тұсталар, бұчасқа барылан керсей баратурар. Интернет сетіме сатаннағына қапсығылары Ростелеком абонентіра 909 кнопкаға. Маман каналға НВК онлайн сайтқа көрі құтынсып. Отын бұ кемге тәтем Сахар Ажатығыр Николай Бестинов бұға себәскі тақсан көріқтәхи қамытын сырдатыр. Сонымы түтінді көрсе оқа дере.